IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Iti dandanin nga isa sangbay di summer vacation iti Ilocos Norte ket may sa iti ili ti Dumalneg a pagturungan dagiti turista. Kuna ni Police Captain Junjun Medina, hepe ti PNP Dumalneg, ang nakasagana da iti panagtudok ti Ara-Araw picnic area kang runaan na ket umadadon dagiti tattao. Impatat ti hepe nga dati police visibility at tinasao nga area kadwada dagiti barangay officials ken dagiti tatanod ngagbantay iti nasao a lugar. Actually, orihang summer diti ili nga Dumalneg ket no madano nanti weekend adulat ta diti umay agpaspasyar ken nakasagana kami meten iti umay nga summer vacation tapno di kastaget magpakita mi diti umay nga turista nga ti ili nga Dumalneg ket peaceful ken tapno no kastaget maulit danto manin no ket danto man ti umay agpasyarin. Sir, ano dito akdang umbraan tayo kang runaan na dito'y RRO tapos kastaget tapos patumpal tayo sir dito'y police visibility ken peace and order sir. Ikantay na kuha iti nakapix nga mobile patrolling ijay ken nakapot patrolling tapno ni kastaget visible met laing ti kapulisan tayo ijay ken alalisto nga pagkamangan no da problema digiti umay nga turista tayo wenno sa angket digiti umay agpasyar. Okay, lastly sir, arat mensahe karigiti umay ito nga turista ken karigiti kailan tayo sir dito Dumalneg. Digiti umay nga turista diti ili nga Dumalneg hantay pakadanagan ta ti ili nga Dumalneg ket secured ka. Kabayatan na impasigurado ti hepe tinaingat ang panagtungpal iti intensified night patrolling ken anti-criminality campaign iti nasao nga ili. Para iti IFM News, ay Dolores Martinez, Tatak, IFM.